Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ, ruac dan ci rɔ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram ji̱ lit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuakni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, jɛpɛ cɛ ɣɔk naŋ, cɛ gaat naŋ, kä cɛ naath näk bä. Jɛ lɛr dan ba liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr ca lat jɛn ɛ dec ni jɛpɛ kiɛ ji̱ duɔɔr in cual kɛ jɛpɛ kiɛ Murle cikɛ naath näk kä Ulaŋ County kä Upper Nile. Can ruac can ɛ liŋ pan duni nɛmɛ ɛ update kiɛ mi pay tuɔɔk. Tëëkɛ ti ka lat pan ti ca ku lat ɛn tɛm. Ca lat ni ɣöö cikɛ ciek kɛl näk kɛnɛ wuni diɔ̱k kɛnɛ dhieec ti ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä cikɛ gaat ŋuan naŋ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci nɛ ŋuan cikɛ li̱w kiɛ cikɛ tɛth niɛn nɛ ŋuan. Wuni da̱ŋ diɔ̱k kɛ ciek kɛl, ci kɛn kɛ näk kɛ ji̱ ba̱a̱r da̱ŋ dhieec kɛ gaat ŋuan ti ci kɛn kɛ naŋ. Ca lat ni ɣöö tuɔɔk riɛk ɛmɔ rɛy wec mi cɔal i̱ Kurmɔt Payam. Ca ruac ɣöö tëëkɛ wec kɔari, jɛn gua̱thɛ dan ɛn ci jɛpɛ jɛ attack kiɛ ci jɛpɛ cɛ wä thi̱n. Ala jɛpɛ wa wec ɛmɔ la bi thi̱n ni ciaŋ, la ɣöö wa thiëëk ni kɛn tëë kui̱ yiër. Ca lat ram kɛl, la kuäär, ci commissioner kiɛ kuäär Ulaŋ in di̱i̱t ni Riɛk Ga̱a̱c Gatluak. Cɛ lat ɣöö kumɛ South Sudan thilɛ dec mi cɛ rialikä mi dee ji̱ wec gaŋ. Ɔ nɔmɔ cɛ lat kä jɛn thilɛ dec mi ca rialikä mi dɔ̱ŋ dee rik ri kɔn tuɔr rɛy wec kä Sudan, kä South Sudan dee kä kap cuɔ̱ŋ. Jɛn to dec ni kiɛ South Sudan kɛn dec ni tɔrɔ kɛn kä rialikä. Kɛn Murle kiɛ jɛpɛ cikɛ ɣɔk ti ŋuan naŋ bä gua̱a̱th ɛn näk kɛ naath thi̱n rɛy wec kä Ulaŋ cikɛ ɣɔk ti ŋuan naŋ. Ca lat ɛnɔ. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni, ni ti la ŋuɛ̈ni tin kɔn ti ci kɔr jɛpɛ kiɛ Murleni ti na̱k kɛ naath kä naŋ kɛ gaat kɛn ɣɔk ŋotdɛ kɛn kɛn luny jɔk, ŋotdɛ kɔr jɛpɛ ɛn wi̱ni. Jɛ lɛr mɔ ca lat ɣöö ci nɛy ti kɔn i̱ tɛth niɛn ci ka ŋuan kɛnɛ dhieec ti ca bar. Rɛydiɛn kɛnɛ ŋuan kɔn ci tɛth niɛn ciek kɛl rɛydiɛn nɛ diɔ̱k kɛ wuni. Kɛ nyɔk ca gaat cop kɛ ŋuan ca kɛ naŋ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Ulaŋ. Nɛmɛ jɛ lɛr dan di ji̱n a liŋ mi la update kiɛ mi tëëkɛ information dɔ̱ŋ ya ba̱ny jɔɔr. Nɛmɛ jɛn full information dan ca lat. Nuɔri nhɔakɛ rɔ ta̱yɛ kɛ mat, jɛn banɛ diaal banɛ kɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ rɛy wecdan. Ɛn jɛpɛ yɔ̱ŋ kɔn, ku kɛn kɔn rɔ̱dan mat kɛɛl. Cäŋ wanɛ rɔ̱dan mat, thilɛ mi bi kɔn lɛ nyɔt, bi ti diaal bikɛ nan kä kɔn. Lakin a ŋäcä ti kɔn dak la̱a̱ni kɛ mi jɛ mi cɛ kuɛɛr tämɛ kä Ulaŋ dɔ̱ŋ dee jɛ pa̱th. Dee jɛ cua liŋ a dee nɛy ti riŋ inɛ dee nɛy riŋ dee kɛ jek. Nɔmɔ jɛ ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee la̱r kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛ lɛt yɛ liŋ bia tekɛ mal.